Ja, du vill mot det kodet på den där filen. Ja, det är det. Det är det. Oh, you're a pussy, Jack. This. I'm loving you. Say hi, bitch. Oh, is that video? Is that video? Fucking pussy, man. Sending it up. What's up? I'm going to have to push on it, innit?